Halo Bro dan teman-teman. Hari ini cuaca yang indah ya. Selamat siang. Hari ini saya akan bercerita tentang dongeng. Dongeng. Kisah tentang semut dan merpati. Mohon didengarkan ya dongeng saya. Suatu hari hiduplah semut yang berjalan-jalan dengan riang di tepi sungai untuk mencari makanan. Tanpa sengaja, semut tersebut jatuh ke dalam air sungai, lalu semut tersebut terbawa arus. Semut tersebut terbawa arus sampai dilihatlah oleh merpati. Merpati tersebut tidak sanggup melihat semut yang susah. Lalu ia menolong semut dengan tulus. Semut tersebut tertolong dengan cara ranting pohonnya dipatahkan oleh burung merpati. Lalu semut terselamatkan. Lalu beberapa hari kemudian setelah tragedi itu, sang merpati itu diburu oleh pemburu. Semut yang melihat hal itu pun menolong merpati dengan cara merpati tersebut semut tersebut menggigit kaki sang pemburu sehingga pemburu kesakitan. Lalu pemburu mengibaskan rantingnya sampai ketahuan oleh burung merpati. Lalu tragedi tersebut disadari oleh burung merpati. Burung merpati tersebut lalu tertolong oleh bantuan dari semut. Terima kasih karena sudah mendengar ceritanya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya, dadah. Terima kasih.